Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda masaüstü şömine yapacağım. Son zamanlarda çok fazla trend bir konu ve birçok insanın yaptığını gördüm. Ben de kendi imkanlarımla aynı zamanda kendi stilimle bir masaüstü şömine yapmaya karar verdim. Eğer internet üzerinden almak isterseniz 2500 TL'den başlıyor ve gitgide artıyor arkadaşlar masaüstü şöminenin fiyatları. Ancak ben çok daha az maliyetle bunu evde yapmaya çalışacağım. Öncelikle kalıp olarak kullanacağımız bu şekilde bir plastiğimiz var. Bunu tatlıcılarda da bulabilirsiniz arkadaşlar. Harcı karacağımız bir kap. Aynı zamanda harcın dağılmaması için altına demirden bu şekilde bir yapı kullanacağım arkadaşlar. Destek amaçlı. Bunu eski DVD'den çıkartmıştım arkadaşlar. Bunun herhangi bir parası yok. Bu da zaten elimde vardı. Buna da herhangi bir para vermedim. Tabii yediğimiz tatlıyı saymazsak. Bu çelik bir mama kabı olarak geçiyor arkadaşlar. Buna 30 TL fiyat vermiştim arkadaşlar. Şömine yakıtını bunun içine doldurup bunun içinde yanacak ateş. Aynı zamanda kilosunu 7,5 liradan aldığım kalekim var arkadaşlar burada. Evet, çimentoyla değil kalekimle yapacağım. Farklı bir şey deneyeceğim arkadaşlar burada. Çok daha dayanıklı olacağını düşünüyorum. Alanım dar ve malzemelerin boyutu küçük olduğu için maalesef tek seferde karmak mümkün olmadı. Biraz uğraştırdı ama sonunda istediğim şekli elde ettim arkadaşlar. Genel olarak bu şekilde duracak. Şimdi kurmaya bırakacağız. Kurma işlemi bittikten sonra plastiğini çıkartıp genel şeklini vereceğiz. 2 günlük kurutma işlemi yeterli olmadı arkadaşlar. Hala içerisinde su vardı. Bu yüzden ben de fırını 100-110 derece gibi bir ayara getirdim ve 4 saat boyunca bu şekilde kurumaya bıraktım. Evet arkadaşlar, kalıp kurudu. Şimdi zımpara işlemine geçeceğim. Şu an atölyede olduğum için kamerayı sabitleyecek bir yerim yok. Bu yüzden bu aşamayı resim göstereceğim. Aynı zamanda burada ateşin yanacağı bir yer olduğu için bu şekilde bir hata oluşmuş. Zımpara işleminden sonra buradaki hataları da tekrar rötuşlayarak dolduracağız. Genel olarak sağlamlığının gayet iyi olduğunu söyleyebilirim. Zaten zımpara işleminden sonra da detayları sizlerle paylaşacağım. Genel şekil itibariyle şu şekilde üzerine hafif bir eğim verdim arkadaşlar. Buraya taştır, yapraktır, dekorasyon ürünleri eklenebilir. Şurada bir nazarlığımız var. Burası kırıldı. Zaten burayı tamir edecektim. Şimdi rötuş için tekrar bir harç çıkardım. Seramik verniği de sürebilirsiniz. Çünkü zımpara yapıldıktan sonra şöyle göstereyim. Bu şekilde toz, kum dökülebiliyor arkadaşlar.
Bunu önlemek için seramik verniği de sürebilirsiniz. Tabi göstereceğim diye burayı tekrar bozduk. Şimdi sizi ateş şöleniyle baş başa bırakıyorum. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenip paylaşmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın.